Komandu FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste fó omenajen ikus ba saudozu Koronél Mokalo, molok lori ba haloot iha fatin deskansa ikus nian. Tersa-feira, loron 22 fulan Outubru, tinan 2024, Komandu F-FDTL fó omenajen ikus ba Koronél António Soares da Silva Mokalo, iha Kuartél Jenerál Fatuhada, Dili. Hafoin ne'e, komandu no mós família, oan-kiak sira akompaña kedas saudozu nia isin-mate, lori ba Metinaro, hodi partisipa iha misa Requiem, iha Kapela Metinaro, molok haloot iha Jardim dos Heróis Metinaro. Iha omilia, padre ne'ebé prezide misa Requiem ne'e hateten, moris iha mundu ne'e hanesan bainaka ida ne'ebé mai vizita de'it, bainhira Maromak bolu ona, ita sei fila fali ba fatin ne'ebé rohan-laek nian. Depois de misa Requiem, família, oan-kiak no ema hotu ne'ebé hadomi saudozu akompaña kedas saudozu nia isin-mate ba Jardim dos Heróis Metinaro, hodi haloot saudozu nia isin-mate iha fatin deskansa ikus nian. Halibur iha ne'e, ita halibur malu iha ne'e atu fó onra ba personalidade ne'ebé la'ós de'it membru FALINTIL no F-FDTL, ne'ebé durante nia vida serví ho fuan no klamar, fó totalmente nia an ba luta libertasaun nasionál. Ita hanoin hikas komandante ida, mane ida ne'ebé dedika nia moris hodi servisu, serví ba pátria, ne'ebé sei grava ba nafatin iha ita ida-idak nia fuan. Irmaun Mokalo, ema ida ho laran-luak estraordináriu, dedikasaun no kompaixaun ne'ebé la iha limite. Nia vida moris sai sasin ida ba valór sira, komportamentu no reflesaun kona-ba ninia karáter, ninia legadu, no ba ninia espíritu de luta. Ohin, ita hotu hamriik iha ne'e nu'udar testemuña ba ninia dedikasaun, hodi fó esperansa no gia ita-nia forsa militár no ba ita-nia reziliénsia. La haluha família saudozu Mokalo hato'o agradese ba Komandu F-FDTL no entidade sira ne'ebé hatudu ona sentidu solidariedade hodi akompaña saudozu to'o haloot ninia isin-mate. Ba governu, parlamentu, forsas F-FDTL, instituisaun PNTL, entidade hotu, husi família, agradese wa'in ba instituisaun hotu-hotu i famílias veteranus no veteranas sira hotu, ami agradese wa'in ita-boot sira-nia apoiu no kontribuisaun tomak, hodi fó apoiu tomak ba ami família, to'o ikus ita hotu hamutuk hodi haloot ita-nia maun, ita-nia aman, ita-nia alin, ita-nia na'an iha fatin Jardim dos Heróis. Ho nune'e, ami família tomak, ami husu tanba saudozu Mokalo, ho bin boot Etelvina Fernandes Belo, bin Dolimão, husik hela oan-kiak na'in-tolu, feto rua no mane ida ho bei-oan sira. Liuliu husi família husu ba governu, oinsá bele tau matan ba oan-kiak sira-ne'e, tanba inan-aman durante funu tinan 24 to'o ohin loron sai oan-kiak iha ita-nia leet. Ami, ha'u reprezenta husi família, husu para ita hotu-hotu tau matan ba, liuliu ba governu, bele tau matan ba oan-kiak sira-ne'e para sira mós bele moris hanesan mós ita sira seluk ne'ebé ohin loron sei iha ne'e. I agradese mós ba média sira ne'ebé durante saudozu Mokalo ninia mate-isin husi Malázia mai iha Timor, ita-boot sira sempre akompaña to'o ohin ita finál hodi haloot ita-nia maun, ita-nia aman, ita-nia tiu iha fatin Jardim dos Heróis. Ho nune'e ami família agradese wa'in ba ita-boot sira. Obrigadu. No bainhira mate-isin hatama iha rai-kuak laran, tiru dala tolu, sinál katak saudozu nia luta no kumpre misaun nasaun nian to'o ona rohan. Nune'e família sira tanis lelir hodi akompaña saudozu nia viajen ikus iha mundu ne'e nian. Adeus kompatriota Maukalo, deskansa ho dame. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.